Mae technoleg yn hybu y defnydd o Gymraeg trwy ganiatáu yn enwedig i bobl sydd ddim yn gwbl hyderus yn y Gymraeg i sylweddoli fod na fodd i gael cyfieithiad cyflym iawn o unrhyw ddogfen mwyn nhw sicrhau bod nhw yn gwbl gyfarwydd ar maes maen nhw'n ei drafod. Mae hefyd yn golygu yn bod ni'n gallu defnyddio e-byst yn y Gymraeg, hyd yn oed os nad yw'r derbynydd yn medru'r Gymraeg. Fe allan nhw gael cyfieithiad cyflym iawn trwy Microsoft. Felly mae'r technoleg yn holl bwysig. Dyna'r maes sy'n bodoli. I blant y bobl ifanc nawr, dyn nhw'n gwybod dim gwahanol. A felly mae'n bwysig bod y Gymraeg yn ganolog yn y datblygiadau yma. Yn sicr maen nhw'n mynd i gyflymu'r broses o gyfieithu, maen nhw'n mynd i wneud o, mae o'n mynd i ychwanegu fwy o gysondeb at y gwaith. Ond wedi dweud hynny, erfyn ydy o, un o'r tools yna sydd gan gyfieithwyr proffesiynol i'w defnyddio wrth i gwaith ydy cyfieithu peirianyddol. Dydy o byth yn mynd i gymryd y ffaith y bydd angen ôl-olygu y gwaith yn neir trwy gyfieithu peirianyddol a chyfieithwyr proffesiynol o gig a gwaith sydd angen i wneud y gwaith yna. Ydy, oherwydd i ni eisiau gweld y ddwy iaith yn cael ei trin yn gwbl gyfartal, mae yna gyd-destun anghyfartal i hynny oherwydd 80% o boblogaeth Cymru ddim yn medru'r Gymraeg. Felly mae rhaid ni greu sefyllfa lle mae'r ddwy iaith yn gwbl gyfartal ac bod hi'n naturiol i ddefnyddio'r naill iaith neu'r llall. Mae ddim gorfodaeth i droi at iaith arall. At hynny i ni yn ceisio cyrraedd lle fydd y cynulliad cenedlaethol yn sefydliad gwbl ddwyieithog a'r defnydd o'r naill iaith neu'r llall yn gwbl naturiol, a mae cyfieithu peirianyddol yn cyfrannu at hynny. Wel, dydy o ddim mewn gwirionedd yn nacdi. Hynny ydy, mae angen bwyd o gwybodaeth i fewn i'r systema, i'r feddalwedd, i wella. Felly na, mae o'n frith o gamgymeriadau. A dyna pam mae'n bwysig i bod yn cael ei ddefnyddio fel erfyn yn rhan o'r gwaith, ond bod angen wedyn i'r cyfieithydd ei hun sbio trwy'r gwaith, i olygu fo a'i fireinio fo cyn i gyhoeddi fo. Wel, mae'n caniatáu fi bellach i wneud yng ngwaith i gyd, 100% trwy gyfrwng Gymraeg os mae dyna yw yn newis i. A doedd hynny ddim yn bosibl yn cynt. Felly does dim rhaid i fi anfon gwaith yn Saesneg a rhywun sy'n derbyn y wybodaeth oherwydd fe allan nhw gael cyfieithiad yn syth trwy Microsoft. Felly mae hynny yn neud gwahaniaeth mawr o ran peidio gorfodi rhywun i droi i'r Saesneg. Mae'n sicr yn mynd i gyflymu'r proses gyfieithu ydy, hynny dim ond yn yr ystyr i fod o yn arbed teipio i bobl, os nad i teipio nhw yn arbennig o dda. Ond sicr mi wneith o gyflymu oherwydd mae geiriau, ymadroddion, termau, rhai brawddegau sy'n cael ei defnyddio yn aml gan gyfieithwyr. Wel, mae hynna'n cael ei cyfieithu gan y system cyfieithu peirianyddol, felly does dim angen i cyfieithu nhw na falle i golygu nhw os nhw'n gywir pan maen nhw'n dod allan. Felly ydy, mae o'n mynd i fod yn help i gyflymu'r broses. Dwi'n meddwl wnaeth o rili helpu hunaniaeth i'r cwmnïau a'r mudiadau a'r cyrff yna sydd eisiau rhoi stamp a dweud sbiwch, da ni'n dod o Gymru. Mae cael yr opsiwn o gael .cymru neu .wales ar diwedd enw nhw ar y we yn mynd i fod yn ffantastig o beth. A dwi'n rili edrych ymlaen at gael .cymru yn fyw, achos dwi eisiau Gareth Morlais .cymru. Y datblygiadau technolegol sy'n ni'n hoffi gweld yn datblygu ydy yn y bôn nid datblygiadau technolegol ond mwy o gynnwys Gymraeg. Felly mae'n beth rhyfedd i fi fel rhywun sydd yn datblygu gwefannau ac ati falle i ddeud hynna. Ond yn y pen draw, yn dod o persbectif rhywun sydd eisiau gweld cynyddu cyfranogiad Cymraeg ar-lein ac ati, dwi'n meddwl na cynnwys mwy o ddeunydd i'w drafod, mwy o lefydd i gael trafodaeth ydy y peth pwysicaf.